Credo. La palabra credo significa creer. Las mentes más enfocadas en el capital, en las finanzas, van a recordar inmediatamente la palabra crédito, que es lo que crees que una persona te va a pagar o no, y si le das ese crédito o no para aumentar tu dinero. Por el otro lado, el credo de cada persona es en lo que nosotros creemos, y es quizás más difícil entender si crees en alguien más que por qué crees en lo que crees cuando te preguntas a ti. Menciona Borges en su Arte Poética, en el sexto de los ensayos que componen su Arte Poética, 6 conferencias que dio en Harvard. Menciona que quizás el momento más importante para la vida de un hombre es cuando se enfrenta a sí mismo y se da cuenta de quién es. Ese ensayo se llama Credo del Poeta y habla acerca de en qué cree Borges cuando habla de la poesía, o qué le gusta a Borges cuando lee poesía. Él menciona que cuando era un niño estaba en su biblioteca con su padre, quien mayoritariamente le leía en inglés y leía en inglés, y el mismo Borges afirma, ¿no?, haber recibido de una tradición inglesa toda la literatura, que cuando escuchó la Oda a un ruiseñor de Keats, leída por su padre, se dio cuenta de que las palabras eran otra cosa, que tenían otra posibilidad. Él dice que cuando era niño creía conocer todo acerca de las palabras y sabía que una palabra tenía un referente inmediato. Pero al escuchar la Oda a un ruiseñor de Keats, escuchar su llamado a esa ave que está destinada a no morir y cuyo canto está destinado a ser escuchado para toda la eternidad, Borges supo en ese momento que las palabras tenían un poder secreto, que podían comunicar pasiones y que podían además tener una musicalidad que las hiciera únicas en ciertas combinaciones, y no simplemente sirvieran para regañar al perro o para pedir ayuda o para saludar a alguien más. En ese momento, cuando estaba leyendo yo el credo de Borges, pensé en todas las personas que nos han pedido una introducción a la poesía. Alguna introducción a la poesía para mí significa enseñarle a una persona en qué fijarse cuando lea un poema o cuando escuche un poema. Este podcast parte de un engaño, que es un podcast de poesía, y en realidad es un podcast de poemas. Esa quizás sea la primera lección más importante, ¿no?, para mí en este momento, y es entender que la poesía está en todo y en todas las cosas y en todas las circunstancias, y el poema es simplemente una de las manifestaciones de la poesía. Pero regresando a Borges, ¿en qué momento me di cuenta yo de la persona en la que era? Borges se dio cuenta de que era un literato, siendo amable con él mismo, que era un lector, cuando escuchó la Oda a un ruiseñor de Keats. Y inevitablemente, para hacer una introducción a la poesía en un podcast de poesía, que es en realidad un podcast de poemas, me pregunté, ¿y en qué momento me di cuenta yo de que estaba apasionado por la poesía? Si bien estudié literatura y si bien he escrito, ¿no?, perpetrado ahí algunos intentos de poesía, ¿en qué momento me di cuenta de que la poesía me había llamado? Quiero regresar. Borges menciona que fue con Keats, y ¿de qué se dio cuenta? De la musicalidad de los poemas de Keats. Yo me di cuenta de la llamada de la poesía, por decirlo así, cuando era joven y tenía 14 años quizás, y me explicaron el poema Las nanas de la cebolla, de Miguel Hernández. Es un poema que escribió Miguel Hernández estando en la cárcel. ¿Por qué lo metieron a la cárcel? Por la llegada de Franco al poder en España. En 1936, Miguel Hernández recibió una carta de su esposa que le decía que su hijo ya había nacido, que su hijo estaba bien, pero que no tenían comida y no tenían dinero y solamente comían cebollas. Y Miguel Hernández inmediatamente pensó acerca de la leche de los senos de su esposa, y que era leche hecha de cebollas. Y estando en la cárcel hizo estas nanas de la cebolla. Las nanas son como una canción de cuna que cantan los españoles, para que el mismo Miguel Hernández le cantara a su hijo y que su esposa se las cantara a su hijo, y pensar acerca de ese tema. Si bien Borges se dio cuenta de que la poesía tenía un potencial musical,
Yo en ese momento, en lo primero que me di cuenta y lo primero que quisiera que las personas se dieran cuenta al leer un poema, es en la capacidad que tiene para comunicarse con las almas de otras personas, para entender sus emociones y para crear empatía. Pienso que personalmente la poesía que nace de la empatía es la más asequible. Si entendemos las circunstancias en las que fue escrito el poema, podemos entender mucho mejor ese poema y comunicarnos con más claridad acerca de lo que nos están intentando hablar. Entender que Miguel Hernández fue un escritor condenado por el fascismo, que fue asesinado, que murió en la cárcel, que escribió para su hijo que estaba afuera, nos hace mucho más entendible la lectura de Las nanas de la cebolla. Pensemos, en la cuna del hambre mi niño estaba, con sangre de cebolla se amamantaba. Y saber que su esposa es quien le da esa sangre hecha de cebollas, para mí fue el primer acercamiento con la poesía. Entonces, con ese poema, con Las nanas de las cebollas, con el que vamos a iniciar este podcast de poesía. Después, conforme fui creciendo y después de saber que había algo en la poesía, que estaban otras personas detrás de los poemas, hubo dos autores cuya lectura llegó a mi vida y me pareció que tenían otra lección aparte, que eran algo más de la poesía. Yo empecé a leer otros poetas y no encontraba quizás tanta pasión como con Miguel Hernández, hasta que leí poesía mexicana contemporánea. Y leyendo a Ricardo Castillo y a José Carlos Becerra en concreto, me di cuenta de que la poesía también se podía hacer en mi tiempo, y que la poesía no es algo que hicieron algunos hombres dibujados en blanco y negro hace cientos de años, y que la poesía no es algo que utilice palabras rimbombantes ni palabras cultísimas, y que no tiene que estar siempre en una métrica exacta como Las nanas de la cebolla de Miguel Hernández. Leyendo a Ricardo Castillo y leyendo a José Carlos Becerra, entendí que había una posibilidad de que la poesía hablara el mismo lenguaje cotidiano que yo hablo, que la poesía tuviera incluso groserías, como sucede, ¿no?, en los poemas de Ricardo Castillo, y que también, aparte de las primeras incipientes metáforas que dice Miguel Hernández, como a los 8 meses reías con cinco jazmines, refiriéndose a los dientes de su hijo, las metáforas de Ricardo Castillo y las metáforas de José Carlos Becerra son muy, muy, muy increíbles. Me di cuenta del poder que tenía la poesía para crear imágenes, para juntar cosas que al parecer no tenían sentido y crear una realidad mucho más clara que la realidad misma. Pienso ahora en un verso de Ricardo Castillo: cuando el alacrán besa tu carne, la sangre es un lodo espeso que el cuerpo no puede contener, y estalla la vida en millones de pedazos en rumbo a todas las direcciones que la noche desbordada pueda concebir. En ese momento, cuando yo leí por primera vez los versos del libro Como agua al regresar de Ricardo Castillo, me di cuenta de la facilidad que tenía para entrar a mi alma, el ritmo de las palabras y las palabras mismas, la facilidad que tienen para crear imágenes. Y con José Carlos Becerra vi otra posibilidad. Por ejemplo, en este caso, si leemos a Ricardo Castillo, voy a leer a Ricardo Castillo algunos fragmentos del libro de Como agua al regresar, y después voy a leer a José Carlos Becerra. José Carlos Becerra también es un autor mexicano más o menos desconocido, como casi todos los autores, todos los escritores son más o menos desconocidos en realidad, pero hay unos más desconocidos que otros. Y esa fue otra lección para mí. La poesía quizás casi siempre estaba fuera de los libros de texto para mí. Entender que la poesía estaba más allá de lo que te enseñaban en las clases acerca de qué es un poema y cómo se lee y cuáles son los poetas buenos, cuáles son los chidos. Saber que si buscabas un poco podías encontrar otros poetas más chidos todavía, que te gustaran más. Y José Carlos Becerra fue uno de los hallazgos personales que tuve. Es un poeta que murió a los 30 años en un accidente de carretera en Italia. Se fue a Italia con una beca que le dio el gobierno mexicano. Y es más o menos de la generación de Octavio Paz o de Alichu Macero, que son poetas mucho más famosos que él, pero él murió joven, entonces no trascendió tanto. Y además quizás tenía mucho más potencial poético que Octavio Paz y que Alichu Macero mismos. A mi parecer es mejor poeta a sus 30 años que los otros dos a sus 30 años lo fueron. Entonces, de José Carlos Becerra vamos a leer El otoño recorre las islas, que es un pequeño poema de amor que le da título a su antología El otoño recorre las islas, editada por Era. Y tiene muchas imágenes amorosas, muchas imágenes acerca del abandono amoroso. En ese momento también me di cuenta de que aunque yo todavía no había sufrido un gran abandono amoroso, no podía decir yo, a mí también me pasó lo que a ti, José Carlos Becerra,
sí me di cuenta de que la poesía te podía enseñar cosas que aún no habías vivido y que había una posibilidad de empatía con esas cosas. Por eso mismo también vamos a leer el poema Batman de José Carlos Becerra, que habla acerca de cómo se siente Batman siendo un anciano, esperando que alguien prenda el reflector y nadie lo prende. Entonces, son dos autores muy buenos, muy desconocidos, mexicanos. Ricardo Castillo sigue vivo, José Carlos Becerra murió hace mucho tiempo, con un pequeño poema de José Carlos Becerra y otros 2 poemas muy grandes. También de Ricardo Castillo vamos a leer el Borrar los nombres. Son poemas muy extraños acerca de una experiencia que tuvo Ricardo Castillo haciendo la tradición de los borrados en la zona Cora, en México. Es una tradición indígena donde se meten a un río, se borran el nombre y empiezan a actuar en contra de la razón. Entonces las imágenes que crea Ricardo Castillo me parecieron muy poderosas, a pesar de que lo leí muchos años después, que como hago al regresar me parece que está en el mismo orden de ideas. Después vamos a leer a Fernando del Paso, a Rafael Alberti, a Lichu Macero y a Enrique González Rojo. Estos 4 poetas me enseñaron personalmente algo muy importante, que la poesía también contiene cosas gratas de la vida, contiene cosas deseables que están en el mundo, la belleza de las cosas, de los lugares, de las personas. Hay erotismo, es poesía cosmopolita que te permite estar en otros lugares que tú no conozcas y maravillarte de esas circunstancias, de otros aromas, de otras frutas, de ver aunque no estés viéndolo con tus ojos, que te mencionen otras piedras preciosas o otros momentos. Me pareció una lección muy importante para que me dieron estos 4 autores en su momento, unos años después, puesto que leyendo a Ricardo Castillo, a José Carlos Becerra y a Miguel Hernández, podría uno pensar que la poesía solamente aborda cosas tristes o sirve para exorcizar la miseria del ser humano. En Fernando del Paso, en Alberti, en Chumacero y en Enrique González Rojo vamos a encontrar que no, que la poesía también sirve para cantar a la belleza y que la poesía también sirve para recordarnos y para compartirnos cosas maravillosas que vemos. Después voy a leer a Cayo Valerio Catulo, es un poeta latino, y a Rubén Bonifaz Nuño. Estos 2 poetas juntos me dieron otra lección muy importante en la vida, y es que sí, que la poesía te permite trascender tus dolores y trascender las cosas que te están oprimiendo y tus necesidades. Hablar de las cosas que te hacen sufrir te permite entenderlas mejor, y entenderlas mejor te va a permitir hacer algo en contra o a favor de esas circunstancias. Catulo fue un poeta romano anterior quizás habitó el siglo I a.C. y se enamoró de una prostituta llamada Lesbia. Por él mismo le puso ese sobrenombre a Lesbia. Escribe, los poemas que leo son de su libro Cármenes, que en latín significa canciones, y que tiene todo que ver con poesía, con poemas. Un poema es una canción al final, es ritmo. Pero en Cármenes de Catulo, lo primero que sucede es Catulo, enamorado de Lesbia, canta a un gorrión que tiene Lesbia, a la muerte de un gorrión de ella. Después Catulo invita a Lesbia a compartir el amor. Después Catulo sufre el desamor de Lesbia y finalmente hace reflexiones acerca de por qué odia y por qué ama. El verso Odi me tamo, quare id faciem, es quizás uno de los versos más importantes en la historia de la poesía. Y también, gracias a eso, aprendí otra cosa que quisiera que se fijaran en eso cuando lean poesía, y es que hay emociones, por no llamarlos dolores, por no llamarlos padecimientos, por no llamarlos sentimientos. Hay emociones que han estado en los seres humanos desde hace miles de años y que nosotros también las tenemos. El amor que siente Catulo es el mismo amor que podemos sentir nosotros. El dolor, las preguntas que se hace Catulo son las mismas preguntas que nos hacemos nosotros, a pesar de algunas diferencias morales, éticas, culturales, históricas. La poesía nos puede comunicar con personas que ya no están aquí y con maneras de vivir muy antiguas, y nos recuerda que hay una especie de belleza eterna a la cual podemos observar. Yo no me acerqué fortuitamente a los poemas de Catulo. Los conocí por una razón muy específica. Ya estaba yo estudiando literatura en la Facultad de Filosofía y Letras en la Universidad de México, y en la UNAM pues hay varias universidades, y me tuve la fortuna de tomar clases de latín con el discípulo de Rubén Bonifaz Nuño. El discípulo de Rubén Bonifaz Nuño es Bulmaro Reyes Coria, quien me dio clases de latín.
un discípulo sobresaliente, una persona increíble también moralmente, que es traductor de Cicerón, el más importante, quizás el más importante traductor de Cicerón, al menos en habla española a mi parecer. Y él trabajaba asistiendo a Rubén Bonifaz Nuño en la Universidad Nacional Autónoma de México, en los trabajos de traducción que tenía Bonifaz Nuño. Él me presentó la poesía de Rubén Bonifaz Nuño. Yo llegué a una de sus clases y me dijo Bulmaro Reyes, uno de los poemas de Bonifaz. Él mencionaba: te lo habrán dicho ya, que nadie muere de ausencia, que se olvida, que un lamento se repara con otro, y es el viento o la raya en el agua que se hiere. Cuando hizo alusión a esos versos, las imágenes me fascinaron, y además él enfatizó muchísimo el ritmo de eso, de su soneto. Le pareció muy importante. Entonces empecé a estudiar la poesía de Rubén Bonifaz Nuño, y sabiendo que él estaba aún trabajando en sus últimos años de trabajo ya en la Universidad Nacional Autónoma de México, en la Biblioteca Central, tuve la oportunidad de acercarme a él en persona, conocerlo, platicar con él. Lo poco que pude platicar con él, pues ya era un anciano muy, muy viejo, ya era, tenía al menos 2 años de vida en ese momento, ya le quedaban. Estaba completamente ciego. Yo lo recuerdo como un hombre grande, completamente pálido, no le pegaba el sol. Tenía unos ojos verdes enormes y parecía que miraba hacia adentro de sus pensamientos con esos ojos. Pues miraba con mucha atención a pesar de que no podía ver nada. Los poemas de Rubén Bonifaz Nuño que leo, bueno, que me ayuda a leer el Hobbit, son de 2 libros. El primero que me gustaría que leyéramos son del libro 3 poemas de antes, y es la primera parte, que se llama ¿Acaso una palabra? Son 7 poemas, son sonetos y son silvas. Son formas métricas tradicionales. Y esto me parece muy importante, puesto que después de leer a Ricardo Castillo, a Carlos Becerra, a Fernando del Paso, etc., nos salimos completamente, o un poco, Fernando del Paso no, Alicho Chumacero tampoco, pero nos podemos salir de las formas métricas tradicionales. Entendemos que la poesía no necesita vivir en un verso rígido, pero Catulo y Bonifaz Nuño nos regresan a la poesía medida, a la poesía en verso, a la canción, a la poesía que se puede cantar. Y yo, que ya estaba empezando a entender como moderno lo que no estaba en un verso sujeto, regresar a Bonifaz, que es otro poeta contemporáneo que también estaba vivo y que escribía en un verso medido, me hizo entender que no por estar en un verso estricto y no por tener rima significa que es anticuado, significa que es pomposo, o que es melancólico per se o ridículo per se, sino que también puede obtener muchísimo interés, ¿no? Y lo merece. Rubén Bonifaz Nuño tradujo a Catulo. Dentro de sus primeros trabajos de traducción están las traducciones de Virgilio, de Ovidio, de Catulo. Y es de la traducción de Rubén Bonifaz Nuño de donde tomo los poemas de Catulo que aquí leo. Los leo en latín y los leo en español para que puedan escuchar la semejanza de la traducción que hace Rubén Bonifaz Nuño, que hace una traducción métrica también. No nada más traduce las palabras para entender el significado del poema en latín, sino que él quiere que también nos acerquemos al sonido de las palabras de Catulo. A pesar de que no sabemos cómo se pronunciaba el latín exactamente, él, con todos los estudios de literatura clásica que tuvo, que son demasiados, es un sabio, hace el acercamiento más preciso, a mi parecer, en una traducción a la poesía de Catulo. Después del mismo Rubén Bonifaz Nuño vamos a leer uno de los poemas del libro Los demonios y los días. Los demonios y los días es una alusión en el mismo título a un poema, a un libro de poesía que se llama Los trabajos y los días. Los trabajos y los días habla acerca de las 3 edades de la humanidad. Es un poema griego de Hesíodo. Hesíodo escribió la Teogonía, que es el nacimiento de los dioses, y es una genealogía de los dioses griegos. Y también escribió Los trabajos y los días, que es una explicación acerca de cómo pasamos de la edad de oro, donde todo nos era dado, a la edad de plata, y finalmente a la edad de bronce, donde tenemos que pelear por nuestra comida y estamos en guerra. Entonces, Bonifaz Nuño, al ponerle a un libro Los trabajos y los días, dice que estábamos en una especie de edad de oro aquí en México y en general en toda Latinoamérica, y con la llegada de la modernidad nos empezamos a volver un poco maniáticos y empezamos a entrar en una disputa entre nosotros. Y esto me hizo mucha resonancia acerca de mi pobreza personal, de la pobreza de mi familia, de la miseria de mi entorno. Y pensé acerca de este poema como una especie de solución para trascender esa miseria, ese dolor que causa la pobreza, que causa una ciudad monstruosa, que causa un sistema consumista aterrador que nos va devorando, ¿no? Poco a poco. Entonces, en los poemas de Bonifaz
podemos encontrar esa otra gran lección que nos da la poesía, que es una herramienta. La poesía es un arma, quizás sí lo parece. Recordamos, ¿no? Las frases de Pascal en el podcast pasado. Dice, el morirá el pensamiento que no nazca del sueño. Entonces, pues sí, la poesía sí también es una herramienta, ¿no? Es el sueño, es una posibilidad para trascender nuestra realidad. Y finalmente vamos a leer 2 poemas. De Cavafis vamos a leer Ítaca, y de Waldo Leiva vamos a leer La Asonancia del Tiempo. El primero de ellos, Cavafis Ítaca, lo encontré en una colección que se llama Mitos de Poesía. Mitos de Poesía son pequeñas plaquetas, pequeñas ediciones mínimas, chiquitas. Son 45 libros que hizo Mondadori en su tiempo, hace quizás 15 o 20 años, donde seleccionó poesía de todo el mundo, y el ejemplar de Cavafis es el número 8. Yo el primero que leí de esta colección fue a Vladimir Mayakovsky, con La nube en pantalones, se llama esa antología. Me la regaló Pascal también. Entonces me hice a la tarea de coleccionar todos los libros de mitos de poesía. Actualmente tengo 30 libros de mitos de poesía, me faltan todavía 15, si alguien los tiene que me los regale. Y encontré el libro de Cavafis porque yo ya sabía que todos esos libros de mitos de poesía estaban muy bien traducidos y tenían poemas excelentes, ¿no? Encontré el libro de Cavafis, lo compré, y uno de los primeros poemas que aparece en ese libro es Ítaca. Ítaca es la ciudad de la que es originario, fue originario Odiseo o Ulises, como quieran llamarlo, dependiendo si es griego o si es latino. Odiseo salió de Ítaca para hacer la guerra en Troya, y a su regreso tuvo una disputa con Poseidón por un sacrificio. Entonces en la Odisea se narra el periplo que pasó para poder regresar a Ítaca muchísimos años después, y todas las cosas que le pasaron para poder regresar a Ítaca. Ese poema habla acerca del viaje, habla acerca de la virtud de Odiseo, y habla acerca de lo importante que es poner atención a ciertas cosas. A mí me parece que esa última sección de este podcast con Waldo Leiva y con Cavafis habla acerca de una virtud personal. Si bien ya tenemos con Bonifaz y con Catulo una especie de herramienta para trascender nuestra realidad, con Cavafis y con Waldo Leiva vamos a entender que cuidando nuestro ser, que cuidando nuestra mente, que haciéndonos preguntas importantes, que procurando cómo nos comportamos, vamos a poder trascender quizás mejor esa realidad y vamos a tener otros aprendizajes del mundo. Entonces Ítaca es un poema acerca del viaje de Odiseo. Es muy breve, no necesitan leer la Odisea para entenderlo, solamente hay que entender que es un viaje que se hizo, y que nosotros en todo momento estamos haciendo un viaje, ¿no? Nuestra vida misma es un ir y venir de distintos lugares, y nosotros estamos en como cohabitantes, ¿no? Como decía Luis Pérez, somos cohabitantes de una piedra que está volando en el espacio a millones de kilómetros por hora, somos cohabitantes de una nave espacial. Entonces también, mientras estamos sujetos al tiempo, estamos sujetos a un viaje, y me parece que el poema de Cavafis va en relación a eso. Y finalmente Waldo Leiva, que es un poeta cubano, Waldo Joel Leiva Rangel se llama. Nosotros lo conocimos, me refiero a nosotros los que estamos ahora en Migala, lo conocimos hace 5 o 6 años, en 2013, cuando hicimos el especial de arte latinoamericano. Yo fui a una presentación de poesía latinoamericana en el Palacio de Bellas Artes. Me encontré con Ricardo Arismendi, que estaba haciendo la recopilación de esos 42 poetas latinoamericanos, se llama el libro. Y dentro de esa antología están algunos poemas de Waldo Leiva, quien leyó poesía esa misma tarde. Leyó el poema Hortensias, leyó el poema Hacer el amor como fantasmas, etc. Entre otros. Bueno, leyó como 4 o 5 poemas. Y yo me puse me interesó mucho y me puse a investigar acerca de Waldo Leiva. Me encontré muchísima poesía muy, muy maravillosa de él. Quizás un poco bohemia, como decía Pascal, pero sí, siempre muy interesante, muy bella. Recuerdo de memoria al menos dos de los poemas que no están, ¿no? Que está abierta de nuevo la ventana, es de noche, la lluvia va a empezar. Te miro creyendo que es mañana y a lo lejos un barco inventa el mar. La soledad resulta esta ventana, suerte de soledad de par en par, pues es de noche y llueve y no es mañana y a lo lejos un barco inventa el mar. Puedo pensar que vienes con la lluvia, tallado el cuerpo en agua, con la rubia locura de tu pelo contra el viento.
pero resulta, amor, que no es mañana, que el horizonte solo esta ventana y que como el barco al mar también te invento. Entonces, cosas que yo ya había observado en la poesía anterior. La métrica de la poesía es un soneto perfecto, con una copla, además que lo vuelve un poco extraño, pero maravilloso de todas formas. Tiene imágenes increíbles, ese mismo soneto tiene estructuras muy, muy interesantes, tiene estructuras repetitivas, porque es de noche y llueve y no es mañana y a lo lejos un barco inventa el mar. Ese verso se vuelve un motivo que aparece varias veces, y eso lo van a encontrar, por ejemplo, en el poema de Elichu Macero. Van a encontrar una estructura muy clara que está muy orientada. En los poemas de Fernando del Paso van a encontrar una estructura muy clara orientada a la resolución del poema. En el poema de Enrique González Rojo también van a encontrar Más llegas tú y el viento me pertenece un poco. Eso se va a volver un motivo que se va a clavar en nuestra mente, y eso es lo que le va a dar sentido más o menos a la estructura del poema. Fíjense en eso cuando lean poesía, en esas estructuras. En Waldo Leiva vamos a leer nada más un poema que se llama Asonancia del tiempo, que también tiene mucho que ver con la virtud. Waldo Leiva, como buen cubano, estaba rodeado por agua y no pudo salir de su país durante la crisis del periodo especial, que fue en 1994. Caída la Unión Soviética, quien eran los principales auspiciadores de Cuba, la isla se quedó sin recursos y cayeron en una profunda crisis económica. Algunos de los relatos de esta crisis económica es, por ejemplo, la comida, que ellos comían cáscaras de naranjas y cáscaras de plátano fritas, haciéndolas pasar por bisteces, o que comían tela, comían trapos, comían fibras textiles ya procesadas como ropa, pues no tenían nada más que comer. Entonces, Waldo Leiva, que es aún un creyente de la revolución, que cree en los ideales de la revolución cubana, se encontró con esta realidad tan aterradora. Entonces escribió este poema, La Asonancia del tiempo. Y sí habla un poco acerca de una necesidad de una ideología, y la necesidad de creer y convencerse de una ideología, quizás no a rajatabla y quizás no de manera inmodificable, ¿no? Pero sí en formarse una, y sí en emprender una lucha para hacer algo en la realidad en la que se está viviendo. La poesía, al fin, no es una torre de marfil, no es una gran torre de cristal donde te puedas encerrar y puedas alejarte del mundo entero. Yo preferiría verla como una ventana quizás más clara, una ventana más limpia a la realidad, una investigación de la realidad y una posibilidad de acción en esa misma realidad. Y eso lo vemos, ¿no? En la poesía de Cavafis y en la poesía de Waldo Leiva. A Waldo Leiva lo entrevistamos, están las entrevistas en la página de Migala, que es migala.mx. Y bueno, yo le llamé, le pedí una entrevista en la embajada cubana y fue muy amable, siempre nos concedió la entrevista a pesar de que llegamos bien tarde. Fuimos como 10 personas, como 5 personas a entrevistarlo ahí, y hablamos un poco de la asonancia del tiempo, y toda esa entrevista está en migala.mx. Ahí la pueden encontrar. Nos dejó publicar los poemas, y pues uno de los poemas, este poema que lo leo directamente de una revista Migala, cuando era una revista impresa. Quizás alguna nota que me gustaría hacer al respecto es, por ejemplo, en los poemas, ¿no? de la segunda sección, que es cuando leo a Ricardo Castillo y a José Carlos Becerra. Uno pensaría, y bueno, ¿y por qué no lees a Octavio Paz, ¿no? Que es otro de los grandes contemporáneos mexicanos? Y a mí me parece que hablan acerca del mismo tema, hablan acerca de una modernidad fallida. Y yo pienso que José Carlos Becerra y que Ricardo Castillo hacen lo mismo que Octavio Paz en Piedra de Sol, pero de una manera menos intelectualizada. No está mal la poesía de Octavio Paz, pero personalmente prefiero primero dar a conocer poesía que no es tan famosa y después fijarse también en otros elementos, ¿no? de la poesía, que sea más real, que sea más cercana, partiendo del mismo inicio de que la poesía es necesariamente una comunicación entre dos almas. Eso me llevaría como una suerte de conclusión. Para mí, ¿cuál es la virtud de un poeta? ¿Qué hace a un poema virtuoso? Y pienso en Sócrates acerca de qué hace a un filósofo virtuoso, y era la capacidad de darse cuenta de cosas y contárselas a las demás personas y hacer que los demás las supieran. Pienso que un poeta virtuoso es aquel que tiene observaciones de la realidad y que ordena las palabras de la manera más convincente para que las otras personas crean en esa realidad, o que puedan verla, o que puedan incluso o tan solo asomarse, ¿no? Un poco a esa compleja realidad.
recuerdo las palabras de Bonifaz Nuño, lo cito de memoria, me van a disculpar, y es que quizás no sea exactamente así, pero él dice que yo mezclo palabras distintas en ritmos justos. Y esa quizás es para mí la virtud de un poeta. Un poeta es virtuoso y un poema es virtuoso, en tanto que nos permite observar algo de la realidad, darnos cuenta de algo que quizás no conocíamos o quizás ya conocíamos, pero desde una perspectiva muy, muy específica para ver algo de ella. Entonces, dicho lo cual, vamos a proceder. Quizás no hablé tanto, ¿no?, de Rafael Alberti, pero los poemas de Rafael Alberti también cantan a la mar y cantan a la belleza de la vida. Y tienen mucho que ver, ¿no?, con Fernando del Paso, por eso los ponemos ahí. Y ya. Miguel Hernández, Nanas de la cebolla. La cebolla es escarcha cerrada y pobre, escarcha de tus días y de mis noches. Hambre y cebolla, hielo negro y escarcha grande y redonda. En la cuna del hambre mi niño estaba, con sangre de cebolla se amamantaba. Pero tu sangre, escarchada de azúcar, cebolla y hambre. Una mujer morena resuelta en luna se derrama hilo a hilo sobre la cuna. Ríete, niño, que te traigo la luna cuando es preciso. Alondra de mi casa, ríete mucho. Es tu risa en tus ojos la luz del mundo. Ríete tanto que mi alma al oírte bata el espacio. Tu risa me hace libre, me pone alas, soledades me quita, cárcel me arranca. Boca que vuela, corazón que en tus labios relampaguea. Es tu risa la espada más victoriosa, vencedor de las flores y las alondras, rival del sol, porvenir de mis huesos y de mi amor. La carne aleteante, súbito el párpado, el vivir como nunca coloreado. Cuánto jilguero se remonta, aletea desde tu cuerpo. Desperté de ser niño, nunca despiertes, triste llevo la boca, ríete siempre, siempre en la cuna, defendiendo la risa, pluma por pluma. Ser de vuelo tan lato, tan extendido, que tu carne es el cielo recién nacido. Si yo pudiera remontarme al origen de tu carrera, al octavo mes ríes con 5 azares, con 5 diminutas ferocidades, con 5 dientes como 5 jazmines adolescentes. Frontera de los besos serán mañana, cuando en la dentadura sientas un arma, sientas un fuego correr dientes abajo buscando el centro. Vuela niño en la doble luna del pecho, él triste de cebolla, tú satisfecho. No te derrumbes, no sepas lo que pasa ni lo que ocurre. Fragmento del libro Como agua al regresar, de Ricardo Castillo. Sí, yo era el más obediente de todos, un hijo más que se había sorbido toda la sopa, que indica que el meollo de la onda está en subir una escalera, y la verdad que me sabía delicioso y fácil saber que una suma tiene sus secretos, que una división sus restas. Era yo feliz acumulando en mi fiel memoria todas las operaciones, con sus posibles horizontes y recompensas, hasta que un día el gato favorito fue un pájaro que nunca más durmió bajo mi cama. La cosa se puso mal. Un día vi un agujero en la cochera de la casa, y no supe decirme desde cuándo estaba esa herida. Mi madre en el mercado comprando lo que había deliberado la noche anterior, mientras a mí me salían vellos en el sexo. Me puse de plano nervioso, me sentía feo. Estaba en la secundaria y todos, gordos y flacos, tíos y tías, me dijeron que ya no era un niño, que en lo futuro debía procurarme el rincón más oscuro para masturbarme. Se me atoraba la comida al comer, me daban cosquillas los debajos de las mesas, ya no soportaba los paisajes de la sala y me ponía hasta la madre cualquier consejo, hasta que rompí un jarrón, estrellé un vaso, tú entiendes. Dije no, con un grito que no entendieron. Entonces aprendí a faltar a clases, a reprobar materias, a sentir otras palabras y a darme de putazos con cualquiera. Era yo muy bueno para pelear porque siempre tenía demasiado coraje, tal vez porque el mundo me parecía insoportablemente pendejo. Era yo un perro casero con la mandíbula entumecida, harto de roer un hueso de plástico hasta destrozarlo. Era una época en que me pasaba las horas frente al espejo, tratando de saber si ese era yo, odiándome por sobre todas las cosas y sin embargo amándome más que a ninguna. Me gustaba emborracharme solo o acompañado, como fuera. Al principio casi me escondía, alguna calle sin luz, algún arbusto del parque, pero ya después hasta en el atrio de la iglesia. Todos me conocieron otros ojos menos avergonzados, más retadores para con los gordos y flacos, tíos y tías,
que me reclamaban que ya tenía dientes, que ya no podía negarme a poner los pies en la banqueta que me recitaban. Pero yo entonces acusaba de pastel sin natas a mi pasado. Era yo el novio de la mota, el enamorado de las horas altas, el amigo, en fin, de la sospecha. Y la universidad se me hizo un parque convertido en estacionamiento. Quise ser comunista, pero se me figuró que esa era otra manera de adorar la máscara de la inteligencia, de explicar con seriedad un chiste, en vez de contarlo y hacer reír. Al menos así eran los comunistas que conocí. O no entendí o era otro mi pedo. El caso es que me hice el solitario incomprendido, que tragaba ácidos en la barranca de Huentitán, que comía hongos de estiércol en las praderas de Tonalá, el que sentía su corazón como un estadio repleto, pero sin partido. Fragmento del libro Como agua al regresar, de Ricardo Castillo. Cuando el alacrán besa tu carne, la sangre es un lodo ardiente que el cuerpo no puede contener, y estalla la vida en millones de pedazos, rumbo a todas las direcciones que la noche desbordada pueda concebir. Cuando el alacrán besa la carne, viene entonces el coyote a limpiar tus ojos ya sin tiempo, a limpiarlos con su lengua silenciosa, mientras fluye por la retina toda la vida en el concentrado instante de la muerte. Cuando llega el coyote a limpiar tus ojos, la frontera entre la luz y la sombra queda demolida en la sangre. La distancia es una noche que perfora el grito, y es silencio que hace estallar las piedras, y un segundo es todo el mar en el que puedes ver el no sé, en el que puedes oír el no digo. Pero estás muerto, dice también un gallo, con las plumas de un color cada vez más bizarro, y esa frase, aunque ya sembró su estrago, es como una ola que necesitara atravesar todo el océano para reventar. Entonces existe un tiempo para saber qué olor de vida posee la muerte, un tiempo para ver al tiempo, como un loco iluminado, fulminado por un rayo de estremecido cielo. Del libro Borrar los nombres, de Ricardo Castillo. 1. El jueves y el viernes hay que correr como vértebra de una de las dos serpientes, pero el viernes además hay que estar quieto como piedra que ya no llora. El sábado es el baño final, la desborrada en el río prometido, pero tú no puedes decirlo ni adivinarlo, pues tú tan solo conoces un montón de imágenes rotas donde el sol bate. 2. Sueño indócil, recuerdo ceniciento de la extravagancia de haber nacido, ser borrado, y ver las alas de la urraca sacudir el viento por el que te has ido. El viento y el labio del silencio puesto en la pulpa del hechizo, de ser salvaje, pleno de vacío, eterno, negro, ser la sombra lo que no eres, negro como lo que nunca has sido, ser por 2 días lo que nunca será, sombra que proyecta sombra, y el tambor y la carrera y la danza cora embriaga la sangre del que no soy, ni es. ¿De quién son mis antiguos pies? ¿A quién sabe este sudor que mis labios beben? Aceptemos que el tiempo es una máscara de múltiples cabellos y que estamos en otra parte, donde los muertos olvidan sus amores y sus miedos, donde los muertos se acostumbran a la penumbra, donde el corazón es el espacio entero y el mundo gira al revés. Del libro Borrar los nombres, de Ricardo Castillo. 1. El jueves y el viernes hay que correr como vértebra de una de las dos serpientes, pero el viernes además hay que estar quieto como piedra que ya no llora. El sábado es el baño final, la desborrada en el río prometido, pero tú no puedes decirlo ni adivinarlo, pues tú tan solo conoces un montón de imágenes rotas donde el sol bate. 2. Sueño indócil, recuerdo ceniciento de la extravagancia de haber nacido, ser borrado, y ver las alas de la urraca sacudir el viento por el que te has ido. El viento y el labio del silencio puesto en la pulpa del hechizo, de ser salvaje, pleno de vacío, eterno, negro, ser la sombra lo que no eres, negro como lo que nunca has sido, ser por 2 días lo que nunca será, sombra que proyecta sombra, y el tambor y la carrera y la danza cora embriaga la sangre del que no soy, ni es. ¿De quién son mis antiguos pies? ¿A quién sabe este sudor que mis labios beben? Aceptemos que el tiempo es una máscara de múltiples cabellos y que estamos en otra parte, donde los muertos olvidan sus amores y sus miedos, donde los muertos se acostumbran a la penumbra, donde el corazón es el espacio entero y el mundo gira al revés. 3. Cuando los bufones me señalan y se ríen, cuando los veo patear perros y cerdos, cuando hacen llorar a los niños. Del libro Borrar los nombres, de Ricardo Castillo. 1. El jueves y el viernes hay que correr como vértebra de una de las dos serpientes, pero el viernes además hay que estar quieto como piedra que ya no llora. El sábado es el baño final, la desborrada en el río prometido, pero tú no puedes decirlo ni adivinarlo, pues tú tan solo conoces un montón de imágenes rotas donde el sol bate. 2. Sueño indócil, recuerdo ceniciento de la extravagancia de haber nacido, ser borrado, y ver las alas de la urraca sacudir el viento por el que te has ido. El viento y el labio del silencio puesto en la pulpa del hechizo, de ser salvaje, pleno de vacío, eterno, negro,
ser la sombra, lo que no eres, negro como lo que nunca has sido, ser por 2 días lo que nunca será, sombra que proyecta sombra, y el tambor y la carrera y la danza cora, embriaga la sangre del que no soy, ni es. ¿De quién son mis antiguos pies? ¿A quién sabe este sudor que mis labios beben? Aceptemos que el tiempo es una máscara de múltiples cabellos y que estamos en otra parte, donde los muertos olvidan sus amores y sus miedos, donde los muertos se acostumbran a la penumbra, donde el corazón es el espacio entero y el mundo gira al revés. 3. Cuando los bufones me señalan y se ríen, cuando los veo patear perros y cerdos, cuando hacen llorar a los niños, cuando le agarran la verga al turista, cuando el guerrero le enseña el culo a niños y ancianos. El otoño recorre las islas, de José Carlos Becerra. A veces tu ausencia forma parte de mi mirada. Mis manos contienen la lejanía de las tuyas, y el otoño es la única postura que mi frente puede tomar para pensar en ti. A veces te descubro en el rostro que no tuviste y en la aparición que no merecías. A veces es una calle al anochecer donde no habremos ya de volver a citarnos, mientras el tiempo transcurre entre un movimiento de mi corazón y un movimiento de la noche. A veces tu ausencia aparece lentamente en mi sonrisa igual que una mancha de aceite en el agua, y es la hora de encender ciertas luces y caminar por la casa evitando el estallido de ciertos rincones. En tus ojos hay barcas amarradas, pero yo ya no habré de soltarlas. En tu pecho hubo tardes que al final del verano todavía miré encenderse. Y estas son aún mis reuniones contigo, el deshielo que en la noche deshace tu máscara y la pierde. Batman, de José Carlos Becerra. Recomenzando siempre el mismo discurso, el escurrimiento sesgado del discurso, el lenguaje para distraer al silencio, la persecución, la prosecución y el desenlace esperado por todos, aguardando siempre la misma señal, el aviso del amor, de peligro, de como quieran llamarle, quiero decir ese gran reflector encendido de pronto. La noche enrojeciendo, la situación previa y el pacto previo enrojeciendo, durante la sospecha de la gran visita, mientras las costras sagradas se desprenden del cuerpo antiquísimo de la resurrección, quiero decir el gran experimento, buscándole a Dios en las costillas la teoría de la costilla faltante, y perdiendo siempre la cuenta de esos huesos, porque las luces eternamente se apagan de pronto, mientras volvemos a insistir en hablar a través de ese cortocircuito, de esa saliva interrumpida a lo largo de aquello que llamamos el cuerpo de Dios, el deseo de la luz encendida, llamando, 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 llamando desde el radio portátil oculto en cualquier parte, llamando al sueño con métodos ciertamente sofocantes, con artificios inútilmente reales, con sentimientos cuidadosa y desesperadamente elegidos, con argumentos despellejados por el acontecimiento que no se produce, palabras enchufadas por la corriente eléctrica del vacío, con el cable de alta tensión del delirio, acertijos empañados por el aliento de ciertas frases, de ciertos discursos acerca del infinito. Recomenzando pues el mismo discurso, recomenzando la misma conjetura, el clásico desperfecto en mitad de la carretera, el divinal automóvil con la llanta ponchada, entorpeciendo el tráfico de las lágrimas y de los muertos que transitan clásicamente en sentidos contrarios. Recomenzando pues la misma interrupción, la pedorreta histórica de las llantas ponchadas, el sofisma de cada resurrección, el ancla oxidada de cada abrazo, el movimiento desde adentro del deseo y el movimiento desde afuera de la palabra, como dos gemelos que no se pueden poner de acuerdo para nacer, como dos enfermos que no se coordinan para levantar al mismo tiempo el cuerpo del trapecista herido. Aquí el ingenio de la frase ganguea al advertir de pronto su sombrero de copeda ilusionista, ese jabón perfumado por la literatura con el cual nos lavamos las partes irreales del cuerpo, o sea, el radio de acción de lo que llamamos el alma, las vísceras sin clave precisa, los actos sin clave precisa, la danza de los 7 velos velada por la transparencia del dilema, y por la noche, antes de acostarse, la dentadura postiza en el vaso de agua, la herida postiza en el vaso de agua, el deseo postizo en el vaso de agua. La señal, la señal, la señal. Así sonríes, sin embargo, confiando otra vez en tu discurso, mirándote pasar en tus estatuas, flotando nuevamente en tus palabras, la señal, la señal, la señal. Y entre tanto paseas por tu habitación. Sí, estás aguardando tan solo el aviso, ese anuncio de amor, de peligro, de como quieran llamarle, ese gran reflector encendido de pronto en la noche. Y entre tanto miras tu capa, contemplas tu traje y tu destreza cuidadosamente doblado sobre la silla, hechos especialmente para ti, para cuando la luz de ese gran reflector pidiendo tu ayuda aparezca en el cielo nocturno, solicitando tu presencia salvadora en el sitio del amor o en el sitio del crimen, solicitando tu alimentación triunfante, tus aportaciones al progreso, requiriendo tu rostro amaestrado por el esfuerzo de parecerse a alguien que acaso fuiste tú mismo, o ese pequeño dios levemente maniático, que se orina en alguna parte cuando tú te contemplas en el espejo. Miras por la ventana y esperas,
La noche enrojecida asciende por encima de los edificios traspasando su propio resplandor rojizo, dejando atrás las calles y las ventanas todavía encendidas, dejando atrás los rostros de las muchachas que te gustaron, dejando atrás la música de la radio encendido en algún sitio, y lo que sentías cuando escuchabas la música de un radio encendido en algún sitio. Sigue la noche subiendo la noche, y en cada uno de los peldaños que va pisando, una nueva criatura de la oscuridad rompe su cascarón de un picotazo, y en sus alas que nada retienen, el vuelo balbucea los restos del peldaño o cascarón diluido ya en el aire, y mientras tanto tú no llegas aún para salvarte y salvar a esa mujer que según dices debe ser salvada. ¿En qué sitio? ¿En qué jadeo? El sueño recorre el apetito reconcertado de los dormidos. ¿Qué ola es esa que al golpear contra el casco hace que el marinero de guardia ponga atención por un momento para decirse después que no era nada y torne a pasearse por el cuarto mirando de vez en cuando por la ventana las luces dispersas de la calle? ¿Qué ir y venir está gastando el cuerpo de su andanza contra el casco manchado, cubierto de parásitos marinos? Porque de pronto has dejado de pasearte por la habitación. ¿Acaso escuchas realmente ese ruido? ¿Ese ruido viene del pasillo o viene de tu deseo? Cierta especie de ruido que tropieza con cierta especie de silencio dentro de ti, como alguien que se topa con una silla al caminar de oscuras. Tal vez ya prendieron el reflector para pedirte auxilio. Tal vez esa mujer fue quien lo encendió. Pero no, todavía no. Nadie camina por el pasillo hacia tu puerta. Nadie tropieza con una silla dentro de ti. Y allí están doblados tu traje de héroe y tus sentimientos de héroe, listos para cuando entres en acción. Pero ¿por qué no han encendido ese gran reflector? ¿Es solo el ascenso de la noche lo que deja sus cascarones rotos en el aire? ¿Qué criatura de la oscuridad picotea para que el aire tome forma de cascarón roto, de peldaño dejado atrás? ¿Qué es aquello que detiene de súbito tus pasos por la habitación mientras te dices, ¿acaso deba esperar otro rato? Y vuelves a asomarte a la ventana. ¿Es el zumbido de un jet que cruza el cielo rayándolo fugazmente con tus pequeñas luces de navegación? Y algo dentro de ti que tú crees que es la noche allá afuera, cruje pisando cascarones rotos, peldaños donde el cuerpo de su andanza deja un hilo finísimo de baba o soliloquio, mientras retorna el fantasma de una mujer bandeado por la oscuridad, donde el mar se encaverna después del zarpazo, y ese fantasma que es la otra cara de la espuma, repite contra el casco del barco el golpe del sueño salpicando el silencio desde lejos. Y vuelves a asomarte por la ventana. ¿Es el zumbido de un jet que cruza el cielo? ¿Qué es ese ruido que te hace mirar tu traje y tu antifaz y asomarte después por la ventana? Ir y venir alrededor de una silla, enrevesado viaje alrededor de una silla, guardando el equilibrio difícilmente, al caminar y girar sobre un hilo finísimo de saliva. Ir y venir, habladuría alrededor de una silla donde está un extraño traje doblado. Ir y venir alrededor de un viejo y descompuesto automóvil que estorba el tráfico en la carretera. Gestos entrecruzados, habladuría de ventanas y escaleras, labrando la estatua cuyo sentido griego vacila y se viene abajo en el trayecto entre una ventana y un reflector que no ha encendido, mientras los cascarones rotos de la oscuridad crujen y se disuelven bajo el brusco aleteo que con la oscuridad va impulsando la noche. Y otra vez te paseas, quieres desovillar el hilo de saliva, el hilo de palabras sobre el que te balanceas en precario equilibrio. ¿En qué juego de tus frases, en qué humillante silencio has puesto el oído? Y otra vez te paseas, y otra vez te vuelves hacia la ventana, pero ese resplandor que descubres de pronto, es el amanecer, palidísimo gesto de esa luz entre los edificios, donde el silencio enhebra las pisadas lejanas de todo lo nocturno. Y ahora, ¿qué es lo que sientes que se aleja? Como alguien corriendo descalzo por la playa, entre la niebla que la luz va a ocupar. Y en esa claridad en aumento, ¿acaso puede todavía distinguirse la señal de un reflector encendido? Paseos alrededor de una silla donde está un extraño traje doblado, monólogo alrededor de una silla donde está un simulacro en forma de traje doblado, mientras el amanecer se deja llevar por su propia marea ascendente y por el ruido de las barredoras mecánicas y de los primeros camiones urbanos que aparecen por las calles desiertas. Poema número 13 de Poemar de Fernando del Paso. Cuando tú eres el mar entero, me bebo tu rubor a bocanadas, y las rendijas de tu suave sombra deposito semillas de alabastro. Me detengo en tus pechos que cintilan, atónitas esponjas empapadas en la leche de un astro acuchillado, baluartes de orosús y piel de ave. Allí busca su cuna la blancura, allí encuentran las olas la ondulada, limpia tibieza de su epifanía. Me detengo en tus pechos, lo sorprende mi boca ultramarina, boca encinta de tus besos y adioses, de tu cuello, de tu aliento huracán de claridades y tu saliva, surtidor de ángeles. Cuando tú eres el mar a solas, mar contenido en redes de palabras,
Te navego sin velas y sin remos, sin timones, sin proas y sin quillas. Mi cuerpo es una barca, una piragua, mi sexo un relámpago del alba. Bogan mis manos con su propio viento, y viento en popa te penetro y entro en tu carne de tierno lapislázuli, en tu bullicio de diamantes líquidos, antesala de alcobas milenarias y de sepultas dársenas umbrías. Cuando tú eres el mar, yo te navego en el ámbito verde de las olas. Cuando tú eres el mar, yo que soy cielo te cubro de arrobadas humedades, y mi lengua que es brújula de seda se zambulle en el norte de tus labios, y en el sur de tu vientre se aposenta con el fervor de un ave deslumbrada. Cuando yo soy el mar sediento, yo viajo a las honduras del silencio y me topo con hálitos ardientes que revientan de amores y de olvidos. Cuando yo soy el mar, yo soy la hiedra, con lentitud de áspid que te abraza, soy festín de alborosos. Soy los astros de cobre y los calvarios rumorosos, donde la disipada tarde prende a tus mejillas frutos fulgurantes de una aura de estanques matinales. Poema 87 de Poemar de Fernando del Paso. Mar revuelto. Si acaso los presagios de anunciadas penumbras, oh mar que entre tus brazos de oriflamas huidizas, arrullas y proteges los guiñapos mojados de alambrados torrentes y lámparas encintas, si acaso los reclamos de una clara nostalgia que en el sopor desborda, de los instantes líquidos, sus primaveras rancias, sus otoños antiguos, si acaso enamorado de agua viva y despierta, oh mar de los brillantes, apaciguados yelmos de una ínclita fauna de almibarados lujos, que los retoños lentos de las olas desgajan, si acaso los adioses de antiguos desvaríos, que cobijó Cupido con su pecho de espuma, rebosan de cantos, ingrávida agonía que besas con la orilla desplomada en caricias, de alada capa de aires y de lluvias sumisas. Si acaso todo ello, la ausencia de palabras que el silencio fatigan en verticales vuelos, y el desamparo helado, la soledad, la furia y el insólito encanto de una azul letanía de inventarios y nombres de lisas turbulencias que festinan, acosan, abruman y golpean tu coraza secreta, tu oscura piel de hierba. Si acaso los rituales de advenedizas cóleras que en desnudos reflejos conciertan, olvidadas, maravillas y cobres, la cruel parafernalia que con mi lengua en celo empreño, fertilizo, y son engendros mudos de satén y verdores que se aventuran huérfanos en tu encendido lomo. Si acaso todo ello y el corazón colmado de fértiles espantos, de suculentos miedos, tu corazón que acecha, los ojos inundados de tus lúbricas valvas por el licor, que nace de un miraje de sombras, de los acantilados, que nómadas helechos dibujan, arriscados en inaccesibles muros en altas cordilleras, que de aluviones tibios son baranda y sustento, si acaso en las cordiales colinas de tu pecho, desenlazados séquitos de luces, hervidero de cristales perpetuos, asolado bautismo ayer y siempre y nunca de limbos distraídos, que me mojan el cuello, que a mis muslos emigran y besan mis rodillas, dilatadas derrotas de fieles sortilegios sorprendidos en vilo. Si acaso en esos valles, en las altas mesetas donde palpitan, duermen las quebrantadas órbitas de fábulas preñadas, allí en tu inmaculada geografía de espasmos y fieras esculpida, de máscaras bañada y adamantinas, tránsfugas, henchidas y brutales, magnas ondulaciones. Allí donde me esmero, barbecho de dos aguas, en habitar mis ocios y derramar las mieles de dulces espesuras que en mi boca aletean, cuando tú las despiertas con tu resaca negra. Si acaso todo ello te hechiza y te pronuncia, y de ti se enamora, te seduce y te encanta, si te nombra y te llama, si te aparta del fuego. Te ruego, imploro, invoco, te clamo, solicito, que dejes en mis labios la humedad de los siglos y en mis manos abiertas la fragancia del tiempo. Marinero en tierra, de Rafael Alberti. El mar, la mar, el mar, solo la mar. ¿Por qué me trajiste, Padre, a la ciudad? ¿Por qué me desenterraste del mar? En sueños, la marejada me tira del corazón. Se lo quisiera llevar. Padre, ¿por qué me trajiste acá? El viento me pertenece un poco, de Enrique González Rojo. Jurídicamente hablando, yo no soy dueño de ninguna de las luciérnagas, y aún mi derecho sobre las mariposas resulta discutible. No tiene sentido que alguien me pida, regalado o prestado, un crepúsculo, porque carece de ellos mi patrimonio familiar. Se puede creer, sin embargo, que en sociedad con mis oídos soy al menos propietario de alguna melodía, las variaciones, digamos, sobre un tema del viento. Pero si una cosa debe afirmarse de mí es que soy pobre de música, menesteroso de Bach, harapiento de Mozart,
En mis arcas no existe un solo aroma. Nunca he guardado en mi caja fuerte el sabor a vainilla. Nunca he poseído una alacena olorosa a compota de durazno, ni mi ropa ha estado nunca planchada y doblada por las manos de un jabón que conduzca majadas de perfume. Mas llegas tú, y el viento me pertenece un poco. Hasta puedo enviar por correo de regalo alguna brisa. Me llevo por algunas horas el mar a mi departamento, de la misma forma en que lo hice en la página 65 del antiguo relato de una de mis pesadillas. De un tallo de 2 o 3 rosales pende una tarjeta con mis señas, y he dado instrucciones a las espinas, los demonios custodios del perfume, para poner en su sitio a quien olvide la propiedad ajena. Mas llegas tú y la soledad sale corriendo hacia las fronteras que tengo con la nada. El abrazo nocturno nos confunde. Solo el gallo que enciende una cerilla con su música despierta nuevamente nuestros límites. Mas nos tomamos entonces de la mano con la intención de que no deje de haber nunca litigios fronterizos entre nuestros pronombres. Me ayudas a armar el rompecabezas de un ángel. Hallamos agua, sol, edad derruida. Damos con la pasión que desentume piernas, mueve brazos y devora también, oso hormiguero, la infinidad de puntos agitados en las extremidades que se duermen en su inmovilidad de soltería. Mas después de gozar el placer sedentario de los besos y las caricias lentas, las tortugas afectivas que cruzan por tu vientre, decidimos partir, darle cuerda al zapato, correr mundo, construir un astillero y empezar a forjar fetos de naves que crecen hasta hacerse audacia de madera, un sueño con su popa y con su proa, las aventuras que sabe recortarle las espinas a la rosa de los vientos. Poema de amorosa raíz de Alí Chumacero. Antes que el viento fuera mar volcado, que la noche se unciera su vestido de luto y que estrellas y luna fincaran sobre el cielo la albura de sus cuerpos, antes que luz, que sombra y que montaña miraran levantarse las almas de sus cúspides, primero que algo fuera flotando bajo el aire, tiempo antes que el principio, cuando aún no nacía la esperanza, ni vagaban los ángeles en su firme blancura, cuando el agua no estaba ni en la ciencia de Dios, antes, muy antes, cuando no había flores en las sendas, porque las sendas no eran ni las flores estaban, cuando azul no era el cielo ni rojas las hormigas, y éramos tú y yo. Poema número 2 del libro Cármenes de Catulo. Oh gorrión, delicia de mi niña, con quien jugar, a quien tener en el seno, a quien si llega, suele dar la punta del dedo y acre sin citar mordiscos, cuando a mi anhelo resplandeciente chancear place, yo no sé qué gracia, y alivio mínimo del dolor suyo, por calmar creo su ardor violento. Jugar contigo como ella pudiera, y del triste ánimo quitar las penas. Poema número 2 del libro Cármenes de Catulo. Pacer, delicae meae puellae, qui cum ludere, quem in sinu tenere, quoi primum digitum dareat petenti, et acris solet incitare morsus, cum desiderio meo nitenti, carum nescio quid lubet iocari, et solaciorum sui doloris. Credo, utum gravis acquiescat ardor, te cum ludere sicut ipsa posem, et tristis animi levare curas. Poema número 3 del libro Cármenes de Catulo. Llorad las gracias y los cupidillos, y cuanto de hombres hay más seductores. El gorrión se ha muerto de mi niña. El gorrión, la delicia de mi niña, a quien ella amaba más que a sus ojos, pues era de miel, y también a su ama, cual la niña a su madre conocía. Ni del regazo de ella se apartaba, mas ora aquí, ora allí, retosando, siempre en torno, piaba a su sola dueña, que hoy va por la senda tenebregosa. Allí de do niegan que alguno vuelva. A vosotras, malaya, malas sombras del orco, que lo lindo os lo tragáis todo. Me arrebatasteis un gorrión tan lindo. Oh acción malvada, oh gorrión pobrecillo. Hoy, obra tuya, llorando enrojecen los ojuelos de mi niña hinchaditos. Poema número 3 del libro Cármenes de Catulo. Lúgete, o veneres cupidinesque, et quantum est hominum venustiorum. Pacer mortus est meae puellae. Pacer, deliciae meae puellae, quem plusila oculi suis amabat, namelitus erat suam quenorat, ipsam tam bene quam puella matrem, nec sese a gremio ilius movebat, sed circum silens modo illuc, ad sola dominam usque pipiabat, qui nunc it per iter tenebricosum,
Illuc, unde negant redire quemquam, ad vobis male sit, malae tenebrae, orci, quae omnia vela devoratis, tam bellum mihi passerem abstulistis, o factum male, o misere passer, tua nunc opera meae puellae flendo turgidoli rubent oceli. Poema número 5 del libro Cármenes de Catulo. Vivamos, lesbia mía, y amemos, y de los más serios viejos, las voces en el valor de un as tengamos todas. Pueden morir y regresar los soles. Muerta una vez la breve luz, nosotros dormir debemos una noche eterna. Dame 1000 besos, y después un 100, luego otros 1000, luego segundos 100, luego otros 1000 seguidos, después 100, luego, cuando hecho habremos muchos miles, los turbaremos, porque no sepamos, o porque no pueda ahojar a algún malvado, cuando sepa qué tanto había de beso. Poema número 5 del libro Cármenes de Catulo. Vivamus, mea lesbia, atque amemus, rumoresque senum severiorum, omnes unius estimemus asis, soles occidere et redire possunt, nobis, cum seme locidit brevis lux. Nox es perpetua una dormienda, dami vacia mille, de in decentum, de in mille altera, de in secunda centum, de in deusque altera mille, de in decentum, de in cum millia multa facerimus, conturbabimus illa, nesciamus, aut nequis malus in videre posit, cum tantum sciatesse vaciorum. Poema número 8 del libro Cármenes de Catulo. Pobre Catulo, deja de hacer simplezas, y lo que ves que ha muerto ten por perdido. Lúcidos soles te brillaron un día, cuando ibas donde te llevaba la niña, que amamos cuanto ninguna será amada. Allí esas muchas fiestas se hacían entonces, que tú querías y la niña no odiaba. Lúcidos soles en verdad te brillaron. Ella hoy no quiere ya, tú no quieras, débil, ni a la que huye persigas, ni pobre vivas, pero con la mente firme resiste, aguántate. Adiós la niña, ya Catulo se aguanta, ni ha de pedirte ni rogar si te opones, mas sufrirás tú cuando no seas rogada. Ay de ti, infame, qué vida a ti te queda, hoy, ¿quién irá a ti? ¿Quién te verá bonita? ¿A quién hoy amarás? ¿De quién se dirá que eres? ¿A quién besarás? ¿A quién morderás la boquita? Pero Catulo, tú, decidido, aguántate. Poema número 8 del libro Cármenes de Catulo. Miser Catule, decinas ineptire, et quod vides perice, perditum ducas. Ulcere quondam candidi tibi soles, cum ventitabas copuela educebat, amata nobis quantum amabitur nulla. Ibi illa multa tum iocosa fiebant, quae tu volevas, nec puellae nolevant. Ulcere vere candidi tibi soles, nunc iam illa non volt, tu quoque impotens nolli, nec quae fugit sectare, nec miser vive, sed obstinatamente perfer obdura. Vale puellae, iam Catulus obdurat, nec te requiret, nec rogabit in vitam, at tu dolevis, cum rogaveris nulla. Scelesta, vae te, quae tibi manet vita, quis nunc te adivit, qui viderevis vela, quem nunc amabis, cuius esse diceris, quem vaciabis, qui la vela mordevis, a tu, Catule, decinatus obdura. Poema 24 de Los demonios y los días de Rubén Bonifaz Nuño. Para los que llegan a las fiestas, ávidos de tiernas compañías y encuentran parejas impenetrables y hermosas muchachas solas que dan miedo, pues uno no sabe bailar y es triste. Los que se arrinconan con un vaso de aguardiente oscuro y melancólico y odian hasta el fondo su miseria, la envidia que sienten, los deseos. Para los que saben con amargura que de la mujer que quieren les queda nada más que un clavo fijo en la espalda y algo tenue y acre como el aroma que guarda el revés de un guante olvidado. Para los que fueron invitados una vez, aquellos que se pusieron el menos gastado de sus 2 trajes y fueron puntuales, y en una puerta ya mucho después de entrados todos supieron que no se cumpliría la cita y volvieron despreciándose. Para los que miran desde afuera, de noche, las casas iluminadas, y a veces quisieran estar adentro, compartir con alguien mesa y cobijas o vivir con hijos dichosos, y luego comprenden que es necesario hacer otras cosas y que vale mucho más sufrir que ser vencido. Para los que quieren mover el mundo con su corazón solitario, los que por las calles se fatigan caminando, claros de pensamientos, para los que pisan sus fracasos y siguen,
para los que sufren a conciencia, para los que no serán consolados, los que no tendrán, los que pueden escucharme, para los que están armados, escribo. ¿Acaso una palabra? De 3 poemas de antes, de Rubén Bonifaz Nuño. ¿Acaso una palabra tan solo? Sé decir al despedirme, lo más mío de mí se precipita fuera y busca y toma lo que amo. Decir adiós, hablar para perderte y saber que en un instante, el anudado instante en que lo digo puede tenerte asida y te detengo. Abro luego las manos, quedas libre y el corazón te grita que te quedes y no lo entiendes. Nunca lo pudiste entender. Estamos solos. Hay en todas las tardes una espina extraña, un soplo de ceniza ardiendo tiembla en los corazones y las calles. Es antes de la noche. 2. No sé, todas las noches te he soñado, por eso sufriré todos los días. No lo puedo evitar, tú lo decías. No olvida el corazón cuando se ha dado. En el aire se mueve un desolado olor a tiempo ausente. Las vacías horas se van sin alma. ¿Lo sentías al decirlo? No sé, pero ha pasado. Duermo. Pesa mi amor sobre la palma de tus manos, seguro como nave por la corriente en paz que la nivela. O la angustia de golpe me desarma. Barco sin playa soy, puerta sin llave, soledad sin espejo. Estoy en vela. 3. Te lo habrán dicho ya, que nadie muere de ausencia, que se olvida, que un lamento se repara con otro y es el viento o la raya en el agua que se hiere. Y esta sed miserable que no quiere perderte, acabará. Y el pensamiento por tanto tiempo tuyo en un momento, aunque hoy se aferre y grite y desespere. Si todo se ha de ir, ¿por qué llegaste? ¿Por qué si no me quieres me has querido? ¿Me has curado tan solo para herirme? Así fue, te tuviste y me dejaste. Nada me quedará. Te he recibido no más que para verte y despedirme. 4. El tren que sale, el ruido, el vuelo de tu mano en la ventana que nos aleja. En la estación oscura lo sé, no has de volver, pero te llamo. Del irte al regresar, ¿cuánta distancia en ti se irá formando? Hasta tus mismos ojos al mirarme de nuevo, si me miras, serán otros. Pues contigo te llevas muchas cosas que entre los dos hicimos. Eran nuestras. Te olvidarás de todo, ni siquiera sabrás que las perdiste. Ya ves, te fuiste, me he quedado. Un viaje nunca tiene regreso y la mirada última que me diste, ¿la recuerdas? No volverá. La guardo. 5. Mi amor, el aire, octubre, la ceguera de tus ojos. Es tarde. No lo viste, no lo conoces. Piensas que no existe, y mi amor está en sombras y te espera. El corazón, que sabe, lo quisiera decir, es solo un sueño que persiste. Fue solo anuncio del otoño triste, la verde lumbre de la primavera. La cima de los árboles descubre cada vez más el cielo que se aclara. Bajan las hojas en la tarde fría. Mayo contigo me ha mirado, octubre me quiebra sin remedio, nos separa, y yo pienso en tus ojos todavía. 6. El canto fue por ti, la siempre muerta palabra, la corola caducando, rota de muerte en sus espinas, cuando su lumbre apenas logra estar abierta. Y lo supo al hallarte, eras la puerta de la tristeza, un pájaro cantando sobre el silencio turbio, un muro blando, la luz dudosa y la amargura cierta. Ya con tenaz ternura, la memoria trata de herir más hondo, y el olvido en vano intenta resecar la llaga. No te pudo apresar la migratoria penumbra de la voz, y te has perdido con un rumor de rosa que se apaga. 7. ¿Y qué si regresaras? Como agua irreparable huyen los días de nuestra vida. Múdanse los años y tú con ellos. Fuiste, ya no eres. El tiempo que nos dimos gota a gota, ¿en dónde está? No queda ya mucho más que un alba mutilada y la palabra inútil que la dijo. Un gusto de fatiga y un insomnio que ya se rinde al sueño y una sombra. Suena un reloj. No hay nadie. Se nos va deshaciendo la tristeza. El aire claro y seco torna en alas amarillas las hojas. Qué lejano de pronto aquel amor, y eras tan cierta, tan invencible entonces. Asonancia del tiempo, de Waldo Leiva. Tiene un epígrafe de Juan Gelman. Y solo contra el mundo levantó en una estaca su propio corazón, el único que tuvo.
Si ya no estoy cuando resulte todo, cuando el tiempo en que vivo ya no exista, cuando otros se pregunten si la vida es el triunfo del hombre o es tan solo un perenne comienzo, un grito sordo, el rasguño en la piedra, la porfía inútil del abismo, pues la cima puede llamarse altura porque hay fondo. Cuando todo resulte, solo quiero que alguien recuerde que al fuego puse mi corazón, el único que tuve, que yo también fui hombre de mi tiempo, que dudé, que confié, que tuve miedo y defendí mi sueño cuanto pude. Ítaca, de Cavafis. Si vas a emprender el viaje hacia Ítaca, pide que tu camino sea largo, rico en experiencias, en conocimiento. Al estrigones y a cíclopes, o al airado Poseidón, nunca temas. No hallarás tales seres en tu ruta si alto es tu pensamiento y limpia la emoción de tu espíritu y tu cuerpo. Al estrigones y a cíclopes ni al fiero Poseidón nunca hallarás si no los llevas dentro de tu alma, si no es tu alma quien ante ti los pone. Pide que tu camino sea largo, que numerosas sean las mañanas de verano, en que con placer, felizmente, arribes a bahías nunca vistas. Detente en los emporios de Fenicia y adquiere hermosas mercancías, madreperla y coral y ámbar y ébano, perfumes deliciosos y diversos. Cuanto puedas, invierte en voluptuosos y delicados perfumes. Visita muchas ciudades de Egipto y con avidez aprende de sus sabios. Ten siempre a Ítaca en tu memoria. Llegar allí es tu meta, mas no apresures el viaje. Mejor que se extienda a largos años, y en tu vejez arribes a la isla con cuanto hayas ganado en el camino, sin esperar que Ítaca te enriquezca. Ítaca te regaló un hermoso viaje. Sin ella el camino no hubieras emprendido, mas ninguna otra cosa puede darte. Aunque pobre la encuentres, no te engañará Ítaca. Rico en saber y en vida, como has vuelto, comprendes ya qué significan las Ítacas.